Yog nws los tsim txom tsuam rawv yus lub plab zis es kom yus tsis tau zoo nyob vim yus muaj kev txhaum kev npam kev khaum, yus ua es yus muab zais tsis qhia leej twg ces nws tau tau cai mus hais rau Vajtswv tias koj tus ntxhais ntawd ne, nws hais tias nws yog neeg zoo, koj saib nws twb tsis kam qhia rau leej twg nws tej kev txhaum ntawd ces kuv yuav mus nkaug nws no ces Vajtswv yeej txwv tsis tau na. Ces tej zaum nws thiaj los tsim txom kuv tag npaum li no ces los mus txog ntua rau 2023 lub 6 hli kuv los hnov niam tais Mos tej lus pov thawj, tej lus ciaj sia, tej lus nim no kev lees kev txhaum lees txim txhaum ntawd ces kuv mam li muab mloog mloog, kuv muab ua ua ob peb zaug los yeej tsis vawj li na. Yus ua tas ces yus nyob yus li, yus niaj hnub quaj rau Vajtswv tias yus yog neeg txhaum tab sis tsis tau muab qhib mus qhia rau leej twg paub ne, yus pheej ntshai luag paub ces yus pheej zais zais ces qhov yam twg nej ua txhaum nej zais zais ces dab Ntxwg Nyoog thiaj tau kev tsim txom nej ntag os. Vas thiv tas los no vas thib 1 los vas thib 2 lub 3 hlis ntawd na, es niam tais Mos peb nyeem los txog ntawm uas ntawv nkauj es qhov uas hais txog qhov hais tias me nyuam yog Vajtswv muab koob hmoov pub rau yus dawb dawb xwb es yus tseem tsis hlub tsis yuav tsis txais, yus tseem muab Vajtswv txoj koob hmoov ntawd rhuav tshem, muab me nyuam rho tshem, es muab me nyuam kaus, ces txhais hais tias yus yog neeg tua neeg tes lo ntshav no ces mam tawm ib co niam tais yawm txiv coob coob tuaj hauv tias kuv los ib yam, kuv los ib yam no ces kuv thiaj xav kiag tau tias, ua, yog li no mas peb yim zais mas dab Ntxwg Nyoog zim tau zoo nkaug peb lub plab, tsim txom peb, muab kab mob kev nkeeg los w rau peb ces kuv thiaj muab mus piav qhia rau niam tais Mos hais tias, ua, kuv los yog ib tug neeg txhaum thiab, kuv kuj tau tua ib tug me nyuam puag thaum kuv hluas hluas muaj 20 xyoo es muab kaus lawm thiab ces niam tais Mos lauj, thov lauj, thov koj pab kuv lauj, yuav ua li cas lauj no ces kuv hu los nws, thaum ntej kuv kaw lus mus ces kuv twb muaj ib qho teeb meem uas kuv yuav los hais txog ib qho lus pov thawj uas muaj neeg tsis ntshai Vajtswv es tsa tes rau lub ntuj ces kuv tab tom muab sau sau yuav los hais no ces ua cas cia kub lug ntawm kuv lub uas ntsag los mus rau kuv lub duav tshee nkaus na. Rau qhov tias tus neeg ntawd mas nws yog ib tug neeg nws tsis ntshai Vajtswv ces nws xav nyiag yus, yav dag yus ces nws tsa tes tias saud muaj ntuj hauv muaj av, nws yog txiv neej yawg, yog nws tsis ua raws tej lus cog tseg ces kom nws tuag no ces kuv txawm muab qhov no los sau, kuv yuav coj los hais lus pov thawj txog ntawm tus neeg liam no na has. Ua cas cia li nyuam qhuav sau txog nrab xwb ces cia li kub lug rau kuv lub duav ti nkaus rau saum kuv lub ntsag kuv lub plab mog ces kuv cia li, thiab kuv lub hauv siab ces dhia nrov dig dawg cuag nkaus kuv cia li yuav ua tsis tau pa li na. Lub sij hawm ntawd na, dab Ntxwg Nyoog tsim txom kuv nkaug kuv na, ces kuv cia li muab tus xaum pov tseg kiag, kuv cia li tsum kiag kuv tias, ua, kuv txiv, kuv yuav los hais cov lus pov thawj no rau neeg ntiaj teb paub txog neeg tsis ntshai Vajtswv xwb ua cas yuav mus txawv tag npaum no rau kuv ces kuv tsis hais lawm lauj no ces kuv cia li muab kuv tus xaum pov tseg ho cov lus pov thawj no kuv muab zuaj pov tseg tag ces kuv thiaj li hais me ntsis mus rau niam tais Mos tias muaj ib tug neeg mas nws yeej tsis ntshai Vajtswv, nws tsa tes rau lub ntuj daim av, nws tsis ua li nws tej lus cog tseg es nws tseem muaj kam hais tias ntuj nyob saud av nyob hauv, yog kuv tsis ua raws li tej lus peb cog tseg no mas kom kuv tuag no. Kuv tseem piav piav tej no mus rau niam tais Mos ces kuv mam li zoo li Vajtswv mam muab tig kiag rov los rau kuv na, hais tias kuv los yeej muaj kev txhaum ib yam tus ntawd thiab no na yom. Ces kuv mam xav kiag tau tias ho, yog li no ces kuv los yeej ib tug neeg txhaum li cov niam tsev txiv tsev hnub ib tuaj quaj qaws tom hniav qhaws hauv thiab lauj no ces kuv hu niam tais Mos tsis teb li lawm. Niam tais Mos kaw lus tias kom kuv khoom no kuv hu mus rau niam tais Mos, kuv hu tsis teb, kuv kaw lus los nws tsis saib li no na. Ntshe thaum no ces Vajtswv tsis pub nws ua hauj lwm rau kuv lawm na, ces Vajtswv yuav kom kuv ua kuv lawm xwb ntag lauj. Ces ua tau peb plaub hnub tsis tau li na, hu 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 nws tsis tau, kaw lus los nws tsis saib li ces hnub vas thib 7 ntawd thaum sawv ntxov ces tej no mas kuv hais rau nej na, Vajtswv yeej muaj plan rau yus tas huv, Vajtswv yeej muaj ib lub sij hawm yuav muab yus ua li cas li cas tas, Vajtswv yeej vam phem tas rau yus li lawm na. Ces dua li mas kuv tus txiv nws yeej nyob hauv tsev ua hauj lwm hauv tsev xwb. Hnub ntawd hnub vas phab hav ntawd na, ces yog hnub uas niam tais Mos lawv kaw Zoom ces nws cia li muaj ib tug phooj ywg hu tuaj tias kom nws mus ntsib qhov hauj lwm no na, yeej yog Vajtswv lub hom phiaj ntag os, kuv paub os. Ces nws cia li tawm plaws mus sab laj ces nws mus ib tag kis laus lawm. Ces kuv nyob hauv tsev ces Vajtswv cia li ua kiag rau kuv lub siab tias hu rau niam tais Mos no na yom, rau qhov kuv yuav kom nws muab kuv lees txim txog qhov kev kuv ua txhaum kaum me nyuam ntawd. Kuv twb hais tau Vajtswv ob peb hnub ntawd tias kuv txiv lauj, kuv yog neeg txhaum, kuv yog neeg tua neeg, kuv yog neeg siab phem, neeg siab tsis ncaj tsis ncees. Koj muaj ib txoj koob hmoov kuv, kuv tseem muab tua tes lo ntshav, kuv lo ntshav lawm, kuv tsis dawb tsis huv, kuv tsis tsim txiaj li, tsis tsim nyog kuv yuav ua neeg li lawm, kuv tseem xuaj tshaj tus dev. Kuv yeej niaj hnub hais no li rau Vajtswv li os, tab sis kuv hu tsis tau niam tais Mos, kuv thiaj muab kaw mus qhia rau nws tias kuv yog neeg txhaum, kom nws muab kuv lees txim ntawm Vajtswv es kuv yuav los mus lees kuv tej txim txhaum, muab kuv qhia rau Vajtswv kom kawg siab kawg ntsws. Kuv hu tau ob peb hnub tsis tau li ces hnub vas phab hav vas thib 7 ntawd ces kuv tus txiv tawm lawm ces cia li ua kiag rau kuv tias hu no ces kuv hu ob zaug niam tais Mos lub ib lub Facebook qub tsis teb, ces kuv thiaj li mus pom ib lub, lub thib ob teeb ntsuab ces kuv tias ub cas lub thib ib no nrov nrov tsis txais ces ntshe nws nyob lub no lawm, teeb lub teeb ntsuab ces kuv thiaj li hu mus ces nrov nrov ob peb teg ces nws txawm sau kiag ntawv rau kuv na tias lub caij no kuv tseem kawm ntawv es txais tsis tau na no ces kuv thiaj li rov qab sau kiag ib qho ntawv rov qab hais tias o yog li no ces koj tseem kawm ces thov txim es ib ntsis kawm tas hu kuv na, muaj lus ceev yuav nrog koj tham nyuaj siab heev no ces no kuv thiaj li xav zoj tias o kuv yuav ua cas niam tais Mos tsis khoom thiab ces kuv yuav ua cas. Ces kuv txawm xav kiag txog cov lus uas muaj ib lub sij hawm kuv hu mus tais Mos wb tham tham tais Mos tias kom uas los mus lees muab daim tais Mos daim kab xev ntawd video ntawd los mus lees txim xwb, nws ib leeg xwb nws yuav ua tsis yeej es Vajtswv twb nchuav koob hmoov rau cov lus ntawd lawm mas leej twg ua mas yeej coob leej tus ua tau thiab kom leej twg muaj kev nyuaj siab ces muab nws daim ntawd xwb. Kuv txawm rov qab tig kiag mus txog qhov wb tham tham no ces kuv txawm xav kiag tias o tais Mos los tsis khoom, hnub nws khoom kuv tsis khoom, hnub kuv khoom nws tsis khoom, nws los tseem kawm ntawv, nws los twb yuav los Thaib teb thiab nws yeej npaj ntau tsav ntau yam ntshe yuav tsis tau noj li lauj. Ces kuv los maj heev li lawm vim kuv paub tias tsam no kuv yog neeg txhaum lawm kuv yuav tau ua ceev. Kuv twb muab qhia rau nws rau neeg ntiaj teb ib yam niam tais Mos twb yog ib yam li Vajtswv tus tub txib ntawd twb paub txog kuv txoj kev kuv yuav los ua thiab kuv yog ib tug neeg uas kuv los lees rau sawv daws paub muaj dab ntxwg nyoog lub qe qhib kuv tsis txaj muag kuv tsis ntshai na. Ces kuv yeej tsis ntshai li ntag ces o xav li cas los tsis tau ces zoo li Vajtswv cia kuv siab kiag tias muab kiag daim video los ua xwb no na yom. Ces kuv cia li muab kiag niam tais Mos daim video ntawd los ua na. Ces kuv xav kiag txog nws tej lus ces kuv tias kav liam, kuv mam ua kuv es ua tag kuv mam hais kom nws foom ib co lus zoo rau kuv haus ib khob dej kuv haus xwb, rau qhov kuv xav txog tus niam tais uas nws hais zaj lus pov thawj hais tias, kuv xav txog qhov uas hnub niam tais Mos hais tias muaj ib tug muaj mob es niam tais Mos kom nws muab ib khob dej los niam tais Mos hais es muaj ib tug tod cia li muab khob dej los thiab haus es zoo kiag no na yom. Ces kuv xav txog qhov no ces kuv cia li zoo li Vajtswv qhia rau kuv na ces kuv cia xav tias cia muab cov lus ntawm daim video los hais kom tag xwb tso, mus lees kom tag xwb tso, ib ntsis nws hu tau no kuv mam kom nws, kuv ua ib khob dej kom nws hais ib co lus rau hauv, lus Vajtswv rau hauv kom kuv haus mus ntxuav kuv lub plab. Kuv xav tau li ntawd na. Ces kuv cia li muab daim video ntawd los tso kiag ces kuv xav kiag hais tias zoo li Vajtswv qhia kuv li na, hais tias yog kuv tsis txo hwj chim tsis tiag kuv tsis dim li no na. Ces cia li muaj ib qho ua rau kuv kiag hais tias hnav khaub ncaws phem no na. Ces kuv hnav kiag ib daim niag tiab yeej tsis tshua zoo nkauj, cov niag daim niag tiab ntawd twb ntev hnub kuv hnav thiab qub qub. Kuv muab hnav tau ces kuv txawm saib zoj iav, kuv tias daim tiab no zoo tshiab tsawv thiab a, kom hnav khaub ncaws phem na, yuav mus muab khaub ncaws phem qhov twg los hnav ne, tsis muaj khaub ncaws khaub hlab li thiab. Ces kuv txawm xav kiag muaj ib lub siab qhia kiag rau kuv tias looj hnab tsaj no na. Ces kuv txawm xav kiag txog tias ua hnab tsaj, tam sim no peb twb tsis muaj hnab tsaj li ne, hnab txhuv los wb yeej tsis noj mov li ces wb tsis muaj txhuv li, hnab txhuv li thiab. Ces txawm xav kiag txog tias ua hnub ib niam tais Mos tias txawm muab hnab khib nyiab los yeej tau no sav no. Ces kuv txawm cab qha mus muab wb cov hnab khib nyiab dub loj loj uas ntim khib nyiab ntawd txij nkaus yus caj dab lawm hauv na. Kuv muab txiav kiag lub caj dab, txiav kiag ob sab tes looj kiag rau kuv cev khaub ncaws na ces kuv los mus txhos caug kiag ntawm kuv lub rooj xa loos nyob tom uas tsev loj no. Ces dab ntxwg nyoog mas nej puas paub, dab ntxwg nyoog txawj ua tiag tiag li na. Kuv qhia rau nej na, yog nej tsis paub nej los mloog kuv nej thiaj yuav paub, nej los ua li kuv hais na. Ces kuv los txhos caug kiag ntawm lub xa loos uas tsev loj ces kuv los tso kiag niam tais Mos cov lus ces kuv quaj qw kuv txiv ces kuv pib tso ces kuv tso nrov tsawv os ces kuv pib hais cia niam tais Mos thov Vajtswv tag nrho ces kuv pib hais os. Ces hais kiag txog ntua li 3 nas this xwb na, ces dab Ntxwg Nyoog ua kiag kuv lub siab hais tias, koj tus txiv yuav los lawm, koj tus txiv los pom mas koj yuav paub lauj, no rau kuv na. Nws ua kuv lub siab ntshai tsam kuv tus txiv los no na, tab sis Vajtswv twb muaj tus plan, Vajtswv twb muab kuv tus txiv vas mus sib tham ib tag kis kuv txiv yeej tsis los li na. Ces nws ua rau kuv lub siab ntshai tsam kuv los lees nrov npaum ntawd tom tsev loj no ces kuv tus txiv los ces kuv yuav mag cem no ces nws ua rau kuv lub siab ntshai ntshai ruj rwg ces kuv ntshai tsam ib ntsis kuv tus txiv los thiab kuv yuav lees kom tag tsam ib ntsis ntev heev thiab kuv yuav ua cas no ces txawm muaj ib lub suab hais tias mus lawm tom tsev viv no na. Ces ntshe Vajtswv yeej paub hais tias tsev viv mas kuv qhia rau nej na, yog qhov tsw quav tsw zis, qhov qias na, dab Ntxwg Nyoog cav tsis nyiam kiag na, yog nej mus rau tsev viv ces nws tsis kam tab kaum nej lawm os. Ces kuv nkag kiag rau tom hoob nab ces kuv muab lub hoob nab kaw kiag lub hau ces txhos caug kiag rau saud npuab nkaus ces tso niam tais Mos cov lus tsis tu li os, nkag kiag rau tod xauv kiag qhov rooj ces tso plhuav ntxiv hais ntxiv xwb ces hais nthe hais nthe hais qw hais qw ces hais los mus txog ntawm qhov uas kev tsis tsim txiaj es tus niam ntiav es deev me nyuam thiab deev hluas nraug thiab cov neeg kaus me nyuam na. Ces thaum ntawd kuv pib tshee lawm na, kuv qhia rau nej na, tshee ces tshee kawg li lawm, tshee hnyo li na, lub hauv siab ces xav maj tshee tshee ces ob lub hauv caug ces txhos caug ces zoo ob lub hauv caug ntev heev lawm rau hauv cov niag av tawv tawv thiab ces ob lub hauv caug los tshee ces tshee los mus rau kuv lub hauv siab rau kuv lub duav kub lug los mus rau kuv lub plab mog, ces tshee nkaws ces hais quaj los quaj tsis tau na, thaum ntawd zoo li quaj tsis los kua muag tab sis yeej lees es tshee nkaws li ces ua los mus txog ntua qhov niam tais Mos hais tag nrho ces thiab thaum kuv mus tom viv ces kuv muaj ib lub siab hais no na, niag dab Ntxwg Nyoog, koj txhob los tab tab kaum kuv na, kuv yog Vajtswv tus me nyuam, koj yeej ua tsis tau li cas rau kuv lawm, hnub no kuv yeej tsis npog kuv tej kev phem kev qias, kuv yuav muab nthuav kom tag nrho rau kuv tus Tswv, kuv yuav los lees kuv tus Tswv kom kuv dawb huv, koj yuav txav tsis tau ze kuv, koj ntev koj tu peb yas, koj luv koj tu ob yas, kuv yog Vajtswv tus me nyuam, koj txhob los ntxias ntxias kuv, kuv tus txiv yeej tsis los, kuv yeej tsis ntshai nws kiag no na. Koj lub siab tawv qhawv niam qhi hauv no ib nrab tuaj mus txhob pub nws los dag tias koj tus txiv yuav los, koj tus txiv yuav los, nws los mas seb koj yuav ua cas lauj no na. Ces nws pheej ua lub siab no kuv ces kuv lub siab tawv qhawv cem kiag nws niag dab Ntxwg Nyoog xav tas qias neeg koj khiav mus lawm no thiab os. Ces lub siab sib ceg nrog nws lub qhov ncauj mas lees heev tsis heev, lub siab hauv siab mas tshee hnyo kub lug ntawm lub pob tais ti nkaus lub duav ces xa li ntshe tag nrho niam tais Mos daim video ntawd tag nrho ces kuv hais kiag tias kuv txiv lauj, kuv zoo lawm lauj, kuv zoo lawm tiag tiag, koj pab tau kuv dim lawm lauj, koj ntxuav kuv tej kev phem kev qias, kuv lees txhaum tas, zaum no kuv dawb huv lawm, kuv yog koj ib tug me nyuam dawb huv, dawb huv, dawb huv, amees, haleluyas no na. Ces kuv hais ntawd tag nrho ces kuv tab tom yuav luag sawv ces mob tib teg ntawm kuv sab puab tais ntawm uas sab xis na, es lub ntsag na, no zoo kuv sab ntsag tuag kiag ho kuv lub puab tais no mob ib teg ob teg nrov nrhawj no na. Ces kuv cia li ntse thiab lawm, kuv tos nej hais tias niam tais Mos hais tias peb tuaj kawm hauv no es peb thiaj tau cuab yeej los mus tawm tsam peb tus yeeb ncuab no na. Ces kuv cia li ob peb nrig rau ntawm uas qhov mob mob ntawm lub pob tais no mus rau sab uas pob ntsag no ces kuv tias niag dab ntxwg nyoog tuag, Xatas, koj txhob xav tias koj tua xib xub tuaj rau kuv es yuav nkaug kuv no. Koj cov niag ntawm koj twb tsis niam yog xib xub, yog cov niag uas quav nyab xwb sav. Kub hnyiab kiag mus, kub hnyiab, Leej Faj, kub hnyiab mus, niag dab ntxwg nyoog Xatas thiab koj cov niag thab ham yuav kub hnyiab tag nrho mus rau ntuj tawg los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe no. Ces kuv ob peb nrig rau kuv lub pob tais thiab kuv sab ntsag ntawd mob mob heev os, kuv twb mus yuav luag tsis tshua tau kev li lawm na. Txoj leeg pob tais ntawd mus kev ces tib mob tib mob na. Ces kuv tab tom thov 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 tias Tswv Yexus, kuv yeej tsis ntshai li os, qhov no ces nws khib khib nws ua rau kuv xwb, los ntawm Tswv Yexus lub npe dawb huv, niag dab ntxwg nyoog Xatas qias neeg khiav mus, khiav kiag mus, tawm kiag mus, mus rau tom lub qhov tob tob mus, khiav mus. Kuv tab tom ntiab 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 ntawd na, xov tooj nrov kiag ces niam tais Mos hu nrov lees tuaj ces kuv thiaj tias tais Mos, kuv nyuam qhuav ua tag nrho no duav kub lug ib ce tshee nyo no, tseem mob mob kuv lub ntsag thiab mob mob kuv lub pob tais, kuv tseem muab ntaus ntaus no no ces thiaj tias puas zoo lawm. Kuv tias tsam no kuv ntaus ntaus zoo li zoo me ntsis mus tau kev me ntsis no ces kuv thiaj li wb thiaj sib tham me ntsis ces wb thiaj hais tias ua tsaug lauj, amen, hallelujah, txawj muab Vajtswv tej nim no ntaj tej riam coj los tawm tsam yeeb ncuab thiab yeej zoo lawm lauj. Tais mos tias zoo lawm lauj no ces wb ob leeg hais nrov nrov tias zoo lawm lauj, zoo lawm lauj, amen, hallelujah, ua Vajtswv tsaug, thov qhuas Vajtswv ib leeg tau koob meej no ces no kuv tseem muab ncho ncho zoo twb yuav zoo yuav zoo ces wb tham tham ces kuv thiaj hais tias kom niam tais mos, kuv muab ib khob dej los mus es kom niam tais mos hais ib co lus Vajtswv foom koob hmoov rau hauv kom Vajtswv los mus ntxuav tej kev phem kev qias, tej leeg tej roj tej ntshav kuv lub plab mog lub tsev uas thaum ub tau rho tus me nyuam es muaj kev npam kev khaum kev txhuj kev txhaum ntawd tej ntshav tuag nyob hauv tej leeg es dab ntxwg nyoog los mus nkaug los mus tshum los mus tso kab mob kev nkeeg rau kom nim no huv mus no ces tais mos tias nyaj tsis ua cas. Kuv tias zoo li Vajtswv pheej kom kuv hais na ces kuv cov tshuaj mas kuv yeej rhaub tau ib co nyuag tshuaj Hmoob uas mob duav ces zoo cov tshuaj ntawd zoo li Vajtswv yeej npaj rau kuv lawm thiab na. Thaum sawv ntxov kuv rhaub lawm, kuv twb rhaub puag thaum sawv ntxov lawm, ua cas thaum ntawd twb yuav txog 12 moos na es kuv cov tshuaj tseem sov so kub lug tsis kub kub thiab tsis txias txias thiab na, tab tom zoo zoo haus ces ua cas kuv cia li mus muab ib lub khob hliv kiag tau kuv cov tshuaj sov so ntawd los txawb ntawm rooj ces kuv thov ces niam tais mos thiaj thov Vajtswv tshuav tshem ntxuav tag nrho kev phem kev qias kuv lub cev thiab foom koob hmoov nplua mias mus kho kom zoo ces kuv thiaj li muab kiag khob dej ntawd wb hais tag nrho kuv tsa tes rau hauv niam tais mos foom koob hmoov tag nrho ib puas tsav yam Vajtswv cov lus ciaj sia los ntawm niam tais mos lub qhov ncauj yeej yog Vajtswv cov tab sis qiv niam tais mos lub qhov ncauj ces kuv tsa tes rau hauv tag nrho ces kuv haus kiag tag nrho khob dej sov so ntawd ces wb ob leeg hu hallelujah, hallelujah, zoo lawm lauj no tag nrho ces tham tham ib pliag ces tais mos thiaj tias sab heev lawm twb yog 12 moos 15 tim no ces tim ub twb ib tag hmo ces nws yuav pw thiab no ces thiaj muab xov tooj khwb ces muab xov tooj khwb ces kuv thiaj li mus ua mov noj lawm na. Thaum ntawd twb yog 12 moos 15 twb yuav mus 20 thaum tav su ces niam tais mos, kuv tso niam tais mos mus pw ces kuv mus ua mov noj. Ces kuv mus ua mov noj ces kuv mus ua tsuag tsuag tau ib qho nyuag mov dog dig rau wb ob niam txiv noj. Ces twb yog 1 moos ntawd wb mam tau noj mov na. Ces kuv tus txiv los ces nws ho hais tias nws twb noj lawm es kom kuv noj kuv no ces kuv ho ua tau ib nyuag qhov nqaij thiab ib nyuag qhov mov ces kuv muab noj tag. Kuv muab noj tag nrho ces 1 moos os, ces 1 moos kheeb kiag na, ces cia li mob kuv lub plab ntxhi cuj civ cuj civ li yus noj tsis haum es yuav tso quav na es yus yuav raws plab ceev ceev ntawd na. Ces thaum ntej mob nyuag ntxhi cuj civ cuj civ kuv tseem xav tias npab yog ua cas ne no xwb ces tib pliag li 10 nas this xwb ces kuv lub plab cia li mob heev zus heev zus heev zus ces npaum nkaus koj noj phiv es koj khiav tsis yeej tom hoob nab na. Ces kuv tias ua cas tag kis no sawv ntxov kuv twb thaij tag thiab, tha mab das yus ib niag neeg laus mas yus thaij ib hnub ib zaug xwb ces yus nyob yus paub kab tib yus yeej noj mov noj zaub tas los yus nyob yus yog ib hnub ib hmo tag kis mam thaij. Ua cas 1 moos kheeb no cia mob heev ces kuv cia li xav tias ua khiav ceev lauj no ces kuv cia khiav ceev mus hoob nab ces cia mob heev zus heev zus heev zus ces npaum nkaus koj noj phiv es koj khiav tsis yeej ces mus txog ntua pem hoob nab ces nrov tsuag ces quav thiab zis ces txhawm pes daws los lawm npaum nkaus li os koj noj phiv na. Ces kuv cia li xav kiag tias ua cas yeej mus txawv luaj li ces no yeej yog kuv noj mov tag kuv thiaj raws plab thiab tab sis mas tha mab das yeej tsis muaj na yom, yog yus thaij thaum sawv ntxov ces ib hnub tsaus ntuj ntais yus yeej tsis thaij na. Tab sis ntawd ces nws cia kawm khwb ib qho txawv txawv ntawd rau kuv ces kuv cia li thaij tag ces kuv cia li hais tias hallelujah kuv txiv, ua tsaug ntau ntau lauj, koj kho kuv lub plab cov dej ntawd mus ntxuav kuv tej ntshav tuag tej kab mob kev phem kev qias uas nim no nyob rau kuv lub plab nim no tej chaw tsis zoo ntawd tawm tas los lawm lauj, kuv zoo lawm lauj, amen, hallelujah, kuv yeej lawm, kuv yeej lawm, kuv zoo lawm tiag kuv txiv, ua tsaug ntau ntau kuv tus Tswv Yexus Khetos, koj ib leeg tau koob meej nto moo lug, amen, hallelujah. Kuv cia qw li ntawd rau na yom. Ces zoo siab kawg nkaus ua peb tus Tswv tsaug, ua kuv tus Tswv Yexus Khetos tsaug kawg nkaus. Ces hmo ntawd ces kuv yeej hais rau kuv txiv tias kuv muab tag nrho kuv lub neej txoj sia lub cev ntaj ntsug coj cog fij kiag rau kuv tus Tswv, kom nws los saib xyuas kuv lub plab zis lub tsev me nyuam los mus rau kuv lub tej roj tej ntshav tej siab tej ntsws tej plab tej plawv muab cog cog fij rau nws no ces kuv kuj nim no pw hauj sim lawm thiab mog, kuv noj qab nyob zoo lawm thiab. Es niaj hnub no twb tau peb plaub hnub no los kuv kuj sawv tso zis thiab, tab sis kuv kuj tsis sawv hav heev li thaum ua ntej ntawd na. Kuv ib hmo no ces yus niag neeg laus lawm thiab ces twb muaj 60 tawm xyoo no ces kuv sawv los kuv kuj sawv plaub tsib zaug lawm xwb na, es kuv tsis sawv ib hmo 10 tawm zaus, 15 16 zaus lawm os. Es ua kuv tus Tswv Yexus Khetos tsaug kawg nkaus qhov nws hlub kuv thiab nws rub kuv tes tawm ntawm dab ntxwg nyoog xib teg thiab nws rhuav tej kev phem kev qias. Yog nej muaj dab tsi es nej zoo li kuv es nej txhob muab zais lawm na, nej muab dab ntxwg nyoog lub qe qhib kiag, nej yeej tsis txaj muag coj los hais rau hauv nim no YouTube rau hauv peb cov Zoom no es muab dab ntxwg nyoog lub qe rhuav es kom nws tsis txhob tau zoo mus nkaug peb rau peb tus Tswv li yauj es nws thiaj li tsis los mus tsim txom nej lawm os. Es ua peb tus Tswv Yexus Khetos tsaug kawg nkaus. Tej no yog lus ciaj sia, yog lus pov thawj tseem ceeb tiag tiag Vajtswv kom kuv muab los hais xwb es kuv thiaj li muab kuv lub neej los hais tsis txaj muag li lawm na. Nco qab ntsoov hais tias tej uas nej tseem txaj muag ces yog yuav ua kom nej poob mus rau dab xib teg, dab coj nej mus tsim txom quaj tom hniav qhawv xwb na. Es txhob txaj muag, es txhob ntshai lawm, muaj dab tsi los yus muaj yus tus Tswv tso siab plhuav tias Tswv Yexus hais tias koj tseem ntog tsaug zog los Tswv Yexus yuav tsa, koj txawm yuam kev tsaug zog los tsuav yog koj los lees txim es los mus nim no thov kev zam txim ntawm Tswv Yexus thiab los lees koj tej kev txhuj kev txhaum tias koj yog neeg txhaum tiag tiag li kuv no ces koj yeej yuav dim xwb na. Ces thaum ntawd tus Tswv thiaj li yuav tsis hais tsis tau dab ntxwg nyoog ces no tus Tswv thiaj txwv tau es dab ntxwg nyoog thiaj tsis muaj muaj cai los nkaug yus los tseb kab mob kev nkeeg los tsim txom yus lawm mog. Es hais no rau nej paub, tej no yog lus pov thawj tseem ceeb, tab sis tsis yog kev txaj muag na, yog kev yus yeej tsis paub ne. Yog tias thaum ub yus yeej paub paub Tswv Yexus lawm es yus txhob txwm mus ua mas qhov no Tswv Yexus yuav tsis zam txim rau yus na, es yus yuav raug kev txhoj kev txhaum mas ntshe yuav los daws hnyav. Tab sis yeej hais ncaj ncaj hais tias yus yeej tsis paub ne, ces Vajtswv yeej ntsia ntsoov yus yeej tsis paub tiag tiag es yus cia li mus ua yuam kev thaum yus tsis tau paub yus tus Tswv xwb ne. Vajtswv yeej hais tias yog thaum nej tsis tau paub kuv es nej yuam kev ces kuv zam txim rau nej os, ho yog thaum nej twb paub kuv lawm es nej txhob txwm mus ua ces kuv yuav tsis zam txim no na. Es nej khaws nkaus tej lus ciaj sia thiab tej lus pov thawj no coj mus ua rau nej lub neej es leej twg muaj yam twg los kav tsij coj tuaj hais rau hauv Yexus kev cawm dim. Yeej muaj ib lub xuab moos hais lus pov thawj es sawv daws tuaj muab hais muab dab lub qe qhib es nej thiaj dim mog. Kuv cov me niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus cov uas peb nim no los mus paub Tswv Yexus txij hnub no lawm tod ces peb los lees txim thiab los mus qhia tas rau Vajtswv thiab neeg ntiaj teb paub ces peb dim lawm na. Kuv dim lawm os, kuv dim lawm es Vajtswv twb rub kuv tes, kuv twb dim, kuv twb tsis muaj mob lawm es ua kuv tus Tswv Yexus Khetos tsaug kawg nkaus es qhia rau nej muaj dab tsi los kav tsij no coj tuaj piav rau peb mloog nyob hauv Yexus kev cawm dim es peb yuav qhia tswv yim, peb yuav rub nej tes kom dim phav phav lab lab tus rov qab los rau ntawm kuv tus Tswv lub xub ntiag mog. Ua Tswv Yexus Khetos tsaug kawg nkaus txoj kev hlub txoj kev tab ncuab nws hlub kuv koob meej nto muag lug muab rau nws ib leeg yog tus tau xwb. Ua tsaug ntawm kuv tus Tswv Yexus Khetos, amees. Yog li no kuv cov lus pov thawj kuv muab hais los mus xaus li no lawm ces kuv qhia rau nej hais tias yog nej leej twg tau ua tej yam kev txhaum tua neeg tsis muaj txim tes lo ntshav li kuv lawm, ces cia li los mus khaws nkaus ua li kuv nawb. Kuv cov me phooj ywg niam txiv tsis paub txog peb tus Vajtswv es tsis paub los muab dab ntxwg nyoog lub qe qhib es thiaj li ev tej kev phem kev qias muaj mob muaj nkeeg. Yog vim yus tsis paub hais tias yuav muab Vajtswv tej lus ciaj sia los ua li no na, es nej cia li mus muab niam tais mos daim kab xev daim video rub los es muab coj los ua es nej thiaj li yuav dim na. Yog hais tias ob leeg tau ua txhaum lawm es cov nej hnub no es hais tias muaj me nyuam coob coob lawm es tsis xav yuav es tus txiv yuav kom muab kaus los ob niam txiv cia li los mus ev hnab tsaj txhos caug tom hoob nab es quaj ti nkaus av tom hniav qhawv lees Vajtswv txo fwj chim tiag tiag mas nej thiaj yuav dim na. Yog leej twg tsis txo fwj chim es tseem tsav tsav fwj chim es lam hais xwb ces yeej tsis dim na. Es txo fwj chim me lua ti nkaus av es mus ua rau tom viv os, es dab ntxwg nyoog thiaj tsis tab kaum es dab ntxwg nyoog thiaj li yuav tsis los ntxhi chuj chiv es yus lub siab tsis tus ces yuav tsis dim na. nim no ib leeg ua txhaum los ib leeg los lees, ob leeg ua txhaum los ob leeg cia li los mus ev hnab tshaj txhos caug tom hoob nab, mus rau nram tej qhov chaw qab vaj tsib taug muaj quav qaib quav npua es mus pw dam av li ntag na thiaj yuav yeej cov tus dab ntxwg nyoog ntawd tej kev sim siab thiab Vajtswv thiaj yuav zam txim os. Yog li no kuv xav kom tag nrho kuv cov me phooj ywg nej los raws kuv, nej muaj kev nyuaj siab li kuv no ces kom nej los mus muab tus niam ntiav uas Tswv Yexus tau zam txim rau nws uas lawv yuav muab nws ntaus es Tswv Yexus hais tias yog nej hais tias nws ua kev txhaum li no ces nej sim xav seb nej puas muaj ib tug ua txhaum li es yog tus twg tsis muaj ib qho txhaum li ces tus ntawd xub xub ntaus kom nws tuag kiag no na. Nej xav txog tus no na ua ntej nej yuav thov Vajtswv lees txim rau nej tej kev txhuj kev txhaum. Tus thib ob ces nej yuav tsum xav tias yuav tsum kom nej zoo hlo, nej tsis txhob muaj mob ntxiv lawm ces yog nej los nyoo txim lees txim quaj tom hniav qhawv es tuav Tswv Yexus lub tw tsho xwb ces nws lub hwj chim yuav los kho nej ib yam li tus poj niam uas coj khaub ncaws tau 12 lub xyoo es nws ntseeg, muaj kev ntseeg puv npo, nws tias yog kuv chwv kiag tus Tswv Yexus Khetos lub tw tsho xwb ces kuv paub tias kuv yeej yuav zoo na, nws cia li chwv nws zoo hlo, Vajtswv lub hwj chim ntws mus kho nws na. Yog li no kuv cov lus pov thawj los xaus li ntawd thiab cov lus qhuab qhia nej me ntsis li ntawd lawm, kuv yuav muab ob peb sob lus coj los txhawb nej lub zog. Nyob rau ntawm Mathais tshooj 6 nqe 7 thiaj li muaj hais tias thov, nrhiav thiab hu no na. Yog nej thov ces nej thiaj li yuav tau, yog nej nrhiav nej thiaj li yuav ntsib, yog nej khob Vajtswv thiaj li yuav qhib qhov rooj rau nej no na. Yog li no kuv thiaj li muab ib qho lus txhawb zog no los rau peb thaum kawg nkaus no yom. Txhawb peb txhua tus lub zog. Txawm peb yuav nyob thaj chaw twg los kom peb nco ntsoov hais tias tus Tswv uas peb ntseeg ntawd muaj tseeb es cia siab rau nws. Nyob rau thaj chaw twg lub sij hawm twg, txawm yog tau zoo txom nyem los kom peb cia siab rau tus Tswv Yexus Khetos. Yeej muaj tseeb tias nws yeej nyob nrog nraim peb, tsis hais nyob lub teb chaws twg los peb tus Tswv Yexus Khetos yeej tsis pw li, yeej nrog nraim peb tiv thaiv peb txhua lub sij hawm. Txawm tias koj ntsib kev txom nyem, kev mob kev nkeeg, tej phooj ywg tso koj tseg tag lawm los peb tus Tswv Yexus Khetos yeej tsis tso peb tseg ib zaug li no cov phooj ywg na. Yeej nyob nrog nraim peb txhua lub sij hawm. Zoo ib yam li tus kab mob COVID-19 no, yog koj mob lawm ces sawv daws yeej yuav tso koj tseg. Ib yam li Tswv Yexus cov thwj tim es thaum lawv tuaj ntes Tswv Yexus, ces lawv yeej, cov thwj tim nws yeej tso Tswv Yexus tseg khiav tag li lawm, tab sis Leej Txiv yeej nrog nraim Tswv Yexus Khetos li os, es cia siab rau nws, pe hawm nws, qhuas nws, thov nws, ces koj yeej yuav zoo xwb xwb li na. Ua peb tus Tswv Yexus Khetos tsaug, thov qhuas nws lub npe dawb huv kom nws ib leeg tau koob meej nto moo lug. Nws yog tus muaj lub npe dawb huv dawb huv dawb huv. Amees. Haleluyas.